Assalamu alaikum, hürmetli körermendir. Biz Tatagöpür ağdanı köşelerde tüsürüwdü devam ettiremiz. Hazır mana Sakoznaya köşeге өттік. Алдыңғы видеолар көрсеңіздер, басқа көшелер бар. Сол музыка қоймай осындай таныстырып өт дегеннен кейін сол білген үйлерді айтып өтеміз. Мына баяғы сол Абайдың үйі 63-ші жылғы. Мына Ұзақ ағаның үйі. Мына Мақсымның үйі. Осы көшелерді Сапознай көшені осылай түсіріп өтеміз. Мінекей шебенкі төсеген анандай жерге жақсы болған төсегені. Мына үйлерді бәрін танымағаннан кейін айтудың өзі қиын. Бірақ білген үйлерді айтып өте береміз. Ауыл мінекей ауа райы жақсы болып тұр, күн шығып тұр. Бір екі күн алдын жаңбыр жауған еді, сол кеуіп жақсы болып қалды. Енді білгендер жазып отырар, сол пәленшенің үйі дегендей. Бірақ білгенімізді Аллаға шүкір өзіміз айтып өтеміз. Оразаларың қабыл болсын, Алла дұға тілектеріңізді қабыл қылсын, Алла бәріңе денсаулық берсін. Каналға жазылыңыздар және лайк басыңыздар, әләжі болса тарқатыңыздар. Мынау Бақбергеннің үйі. Солардан кейін Бақбергендер сатып жіберіп алма гүлдер алды ма, класстас солай болса керек. Жаңадан салған ба, сол Бақбергеннің үйі болса керек. Мына жерде Аймапаның үйі қайсы еді? Бердіқожа Аймапаның үйі қайсы еді? Мынау Аймапаның үйі бізді бірінші класстан қайсы Айым Көмекова деген бірінші класстан үшінші класқа дейін оқытқан бізді сол ұстазымыздың үйі. Міне мынау Сақпозная көшесі. Мынау Орынгүлдің үйі 68-ші жылы. Мынауда Мақсымның үйі емес пе? Мынауда Мақсымның үйі емес пе? Жоқ, ана Мақсымның, екінші інісінің үйі. Жоқ, Ұжақаның үйінің мына жағында да Мақсым болар еді ғой, ойбыш әндегісі. Мынау ғой, мынау нақ жайы. Ұжақаның үйі сіздей қой. Аллаға шүкір 4-ші ма 5-ші кластасымызды көрсетіп жатырмыз. Неге сол Ұжақаның үйі баяғы бұзып салған екен. Гүлжахан Сүдекова сені бұрын үйі бұзып жаңадан салыпты. Гүлжахан, сен үйі мына жерде үлкен үй болар еді. Үлкен үй болар еді Гүлжаханның үйінің алдында. Мына Гүлжахан сенің үйің міне. Қайсымен? Давай соны айдан айт. Неге? Жоқ, мынадан не демедік те? Айналып былай көше салдық та. Былай айналып Аппазға барасың. Иә. Мына жерде үлкен үй болар еді, тастап. Мынаны көтермейсіз. Сүйтекте бері бұл жақ. Мынада айланып былай бара салады. Онда жүре бер. Біз ана жерді түсіріп қайтамыз. Жоқ, кейінге қайтамыз. Кім үй еді ғой? Мұғалім үйі ғой. Жұмахан мұғалім. Ой, ана 63 үйде. 64. Денем. Сол үйі. Тұрғанбай. Тұрғанбайдың. Төкеш пе еді? Төкеш. Төкештің үйі.
Мынау кімге қоламайды? Байдың үйі. Білдім, қаштың, қаштың бөреді ба? Мына жерде үйдер бұзылып кеткен, біреулердің үйі болған. Материалын алады деді ғой адамдар. Сол материалын алған болса керек. Бізде Сәлиманың үйі бар ғой. Бұл Сәлиманның көшесі. Бұл не көшесі? Мынау Мұқаш. Мұқаш деген жорамыздың үйі. Харбакласта оқыған Афганис. Мына жерде бір үй бар. Міне мына ескі көп жылдың, көп жылдық терек қой енді мынау. Неше жыл болған, өзі білініп тұрып та. Мынау Сәлиманың үйі шығар. Міне Сәлима сенің үйің. Баташканы іліп ішіне тұз салып Бабур 31 екен сенің үйің. Бабур көшесі ғой мынау. Сапқозная бұрынғы аты ма? Сапқозная бұрынғы аты ма? Міне Сәлима сенің үйің. Қайсы? Бұрынғы Сапқозная әзіргі Бабур көшесі та. Әжі кластастар өтініш қылып еді ғой, үйімді сөрш, үйімді. Қайсы үй? Мына Сәлиманың үйі ғой. Қайсы? Біздер ме оқыдық? Әбдірахман үйі. Иә, Әбдірахман бе інілері ғой. Інісі ғой. Інісі ме? Иә. Үйлер нормально тұр ғой, бежаның үйі бұзылып бар, қазан сарайында бар. Қай жерде, мына жерде ма? Мынау кім үйі еді? Бұрыннан сенің үйің ба? Иә. Отыз ба? Не. Қоңыз. Үбейіп па? Ауа. Баяғы қоңызың үйін бұзып жаңадан сала жақ. Үбейіп шоқанан өзі неге тұрады ғой? Қарын. Ауа, әрекет ол Мұрат. Мұрат кім? Қайсы кім? Нысанбай. Нысанбай. Сізге қайсы үйін? Жақсы, Аллах шоқ берсін. Өте шетте. Өте шетте. Өте шетте. Өте шетте. Өте сөзі танисың ғой ба? Сөйтіпшетті мен іншегім бар. Кім мен? Әжөк деген. Әжөк. Әжөк. Шахмаздар. Сұң ағалар. Жақсы алық күшіп кесті. Енді адам 20 жылдан бері. Өзгереді. Мәзайға келген мәзір. Сонда бәне ол. Бірінші сыр балам әзір үйлі үйттілі. 22 шықты тұрды әзір кішкене болан. Сонда уақыт өтіп кетті. Біз жетке қай үйінде жоқ деп айтты. Қазақстанға ма? Жоқ, нелері бар шығар? Келіндері бар ма? Келіндері бар. Адам бар ғой. Жақсы, Аллах шүкір етсін. Сағынады сағынады. Өзің жолда көп жүрген адам ұқсайсың ғой. Сол ғой. Жүрек тартады ғой бәрібір. Жақсы. Қаз келдім сәр, қаз келдім. Күшер байып ба? Мене майды біз тұстапты. Мене мұна жақта үйлер бар. Қайтадан сала жақ екен, мұна үйді бұзып. Мен Сәлима сенің үйің. Мен мынау атсың, атсың да түсірейін де. Әмеле қыз болды, біз әлме оқыдым мен мына. Бақтың. Баз мектеп. Ауыл
Kaç zaman el koyduk bunu? Kaç zaman?